Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah. Aziya 6 tarík, 12 mac, 2024. Zalem zoto boro cókticali óibok, Allar hañsé durbol íte. Mozlum zoto durbol óibok, Allar hañsé cókticali. Kiyá? Zaleme zulum gore de tolla zalemor uore Allar lanot edde gozob. Mozlum zulumor cíkar de tolla mozlumor uore Allar rohmot. Tóile zarar uore Allar rohmot táke, ítara cókticali, sóbol. Ar zara zalem, zetto cókticali óibok, zulum gore de tolla íte durbol. Kiyá? Íte zulumbaz. Allar lanot edde gozob ítar uore. Aziya ARSA tonzim engori mathor de moidanot lamiyóre, e cítot, zorot, goromot, hoçé hána, hoçé fina, onora no dehó ítara kelaborok bicáiyore, terfal bicáiye de, folotin, 10 bar 20 bar de bicáiye de. Ítarar bason kúthara ki hoi fare? Bason kúthara añára hána hái diya, plate. Át bar 10 bar bebohár goijjá, gura mikká makkán folotin ziyán dhoóñr ói zagói, yíanoré honó rohóm diyóre fusíyore abar fokothot gólai raké ni, ziyán zafoni ar 10-20 zon abar búiyanor lamba gorí bicái, eçé hánar dekci, ó hoóñtte dhollil thollil duwa, honó rohóm diyóre fak saf, zalla saf goródde, eni ízaiyóre, báttun ízaiyóre eçé di, lobon diyóre eçé cíkka di, sairó dháttu boiyóre hár. Faní, añára onora faní hái de, Allahu Akbar. Ítara faní hádde bañcor suña di. Honó somoi eçé suñar bebosta nái. Ói telor botol asé de, 5 litari telor botol, gafaicca, furan óite óite ar zaga nái de, farir fára, seder beder, íbale faní bóri rakér ni, ziyót zariyót, zaga zaga félai raké, honókkan di tuwai loiyóre kúc kaçi hár. Ei endilla cóksiyot manúic zon, mokbul manúic, nizor jannan loi Allar dorbarot házir óiye de, moidanot házir óiye de, unor birudde ducmoni goródde zalem ól. Unor birudde awaz tulódde zalem ól. Zodiyó tuáñrar zubanor cókti Allah diyé, tuáñrar zulum goríbolla cókti Allah diyé, zulum goríbolla elmi solahiyot tuáñrar hámaka Allah diyé, tuáñrattú solahiyot asé zulum goródde. Tobe azabó Allah toiyar gorí raikké jahannamot. Ikká zaiba, náki ahéri toba gorí bála ói zaiba? ARSAr birudde zedún asó, tuáñra zedún manúic ARSAr birudde, ebbe honó government sorkar loi zodi ek ó, toóu tuáñra thíki no faribá. Kiyá hoi faro né? Allar Rosulor hádis, mozlumor uore Allar rohmot nazel ói táke, zalemor uore Allar gozob nazel ói táke. Ar zedún zalem asé, un ekzon arekzonor dil loi bonon no táke. Ahéri toba gorí basá Cékul Hádis Ruáingar zibá zominot laimmé. Zodi millotolla muhábbot asé, decólla muhábbot asé, yíanor forman hotún óibo de, basá Cékul Hádis. Mosjid, madrasa, Buhárir doros biyagín eri di moidanot laimmé de, íbar átot zai baiyat ói goi cúddo dóri lain dóri. Zodi ói no faror, tuáñra deiba de gule male, gule male ekzon arekzon loi boiçók buli hoi, hoi, gule ducmoni gorí óile moli maribi, noóile zoban maribi, noóile ekzonore ziyólot fáñthabi, noóile arekzonor mal jan loi nuksan goribi. Óde óde jahannam hámi óibi de bekkúne. Ahéri toba gorí bála ói zagói. Toóu zodi no faror, kotole garon no goijjó. Math moidanot zará asé, ítarare súri di félai, ítara ham goríbo. Ítara ham gorér, goríbolla laimmé de, aijjó moidan eri no de. Ek saidottu Buddhist government át lor, ar ek saidottu Mog Bagiri át lor, ar ek saidottu tuáñra beggún zomor. Uiba hótom gorí féla foredde. Sombob no. Ar íba hótom goillé ki óibo, tuáñrar laf ki óibo? Óde óde tuáñra tin gula di di uggúa uggúare kún goríba de. Tóile ek saidottu zalem Buddhist government help goijjé fán, ar ek saidottu Mog Bagir help goijjé fán. Allah pak buzi amol goríbar toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.